Já, dömur hennar, takk ég vel á mótunum Elsti maður í heimi Og ekki nóg með það, hann líka pappi minn Eftir minn, sagði blessu Já, komið inn, strákar Komið inn, allir saman Hei, hæ, allir Já, Abbi, sest þú bara hennar niður Slaka á, allir að koma Já, já, hilsiði fólkinu, strákar mínu Hæ, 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 sælir, ég hérna líka Hæ, hæ, hæ Hvað segir þá, ég hilsa líka það Já, veifaðu mannskapnum Já, komið, sagði blessu, ég yngsti sonur hans Hérjá, og ég bróðir hans, sælir Það eitt sem að mig langaði til að reyna að segja Nei, Eldur sútið þér Já, takk kjærlega fyrir kransinn, takk fyrir kransinn Það búið að forréttindi að vera með ykkur Hvað segir þú? Fleiri kransa? Já, komið bara inn, tíu fingur út í guðs Þetta var allt í góðu lagi með þetta Eru hérna hinn kransinn? Já, hent honum á pappa Já, hvað þá hérna fram, drengur? Ég, hent honum á mig Skellt honum bara utan á mig Já, ok Shit, hvað ég skakkur maður og hvað ég gera maður Ég betur sleppt ég að kýla þessa fötu að náðan maður og ég geri bara eitthvað Já, hvað er keppnin? Já, hún þarna fyrir innan, sko Já, verður þau upp á stóru sviði eða? Já, við keppum allir og það allir fyrir framan Já, sko, við erum að fara að keppna í stóru mottukeppninni og ég búin að vera að safna hormottu í nokkur ár og félaga mín fyrir alltaf mig, það hérna Tryggvi, hann búin að safna mottu, hann með svona sígilda Tom Selleck mottu og við ætlum að hirða fyrstu þrjú sætin, það nokkuð ljóst, það stefnan að taka hattrykkið í ár. Já, Erlendar fréttir að baki og gesturinn farinn.